Sura yaga Duga chuka buri chukora Chashima Chashi Eko Asha Kuri Asha Yiza Singa kwigwa ko tuja Urumva Ariko tuda imikembe Ifaka yitwa Lezembe Muri Faransa Ngara Bachara yitwa Ipuri Bishinwa yitwa Shingiwa Nani kutinyiwa Zihari yani mkupo bakayo Matuvuga Jena ndamuraba mu bintu twari turimo byose ntago yatwitaho hala habize ikintu cyo gituma atatwitaho nakivuga ariko kugumiza ku mutima ngo wavuga kugira ngo ibintu bigere neza urabona caca naco kwa Devot caca naco kwa Devot Devot umwe abahaja hepfo ibarabara Devot akupa ngo se pota itukura Devot sha Devot abadamuzi ya cyane kirankunda oyareka kirankunda duhuye kinsekera utakufa utakufa vibaya wewe na kuhurumia duhuye misoto kiransekera none kubera kinsekera ufirukundo abona oya tingaza yuko ko enda gusekera hajya hari impamvu ngeyeje twagiye iri impamvu kagiye duhunda mu nzira duhure mu nzira arahindu inzira acanda hari kubera ko arisetsa umva tari dusoza arankunda aragutinya kandi agukunda kuba bivanye n'ukungene generasiyo y'iwanyu ihari iratinyana rujya n'urukundo abo nimba rero utarabimubwira ujimubwira niba nawe arimubwira ndi duhuye mutima tusi ndafite ikibazo kandi ndafite ikibazo none agiruka kumubwira kamukunda cyangwe nagasura kire gasekeje gatuma seka tenda sekeje no none yego urakoze cyane kumubaza nabishwe kubera wosanga gasura kibe gasekeje bivuge twumve kubera wowe ndabona menga ujya mukobwa agukunda gusa ushaka kubyemera aho uramukwepa ujya mukobwa arankunda duhujije amaso aca seka ndamubwiye ko ndamukunda ngogwa mu rugo bahagomenga naramukebereje ahubwo rero ndara kugakete ndiko ndamandikira ndamukobwa arankunda oya mungu winda uwanje gakete gute kandi abagepika basi kitu cha kumugoro wose kumujana amuhamagara ari mukavuga ati nura utarivutse nurare utayivutse sanga hano usanga usanga rundi muntu ajya akakunda arankunda nkamukunda nanjye nabyiyumviye ko umuntu ameze ibyo bintu turavuga buto umukobwa arankunda ndacana kirankunda mani umugashobora kuba yikinisha ndacana kirankunda mani wowe ushobora kuba wikinisha rero nabyumvise numva mbese nkavuga sibyo ko niba mukunda yari kubimwibwira we nyine tunahuye ntoze araseka mani ngace mbona injuru aho ukora kwiremesha unasanga wewe wosanga rero yawe mwe muramaze kuvugana basi muramaze kuvugana n'umusinumba muramaze kuvugana basi muhagarara muvugana gusa kirankunda nyine tuganirire nta bundi buzima nawe uzabesha abakobwa bakutajya mego mwijoro tudasubira kujya ibi bintu turarira birakunda nkunda bakunda romantic nanjye narashyize mu cyumba muri romantic
bashaka bagutwe magnifique magnifique se ninda mukuba bagutwe magnifique nawe biravuga wewe ko jakunyanga tatunyanga avuga kwa amuko nawe urazogenda kukiresha urebe ko kitagutera amapfa ariko jewe ntabwo kwimba nyakubikata hajya kandi tutuma gukata ujya n'urukundo nude mubwira urega se urukundo ahubwo wewe usanga yakubonye uri kuracana amafire aravuga ati reka ndamutinye ndamwigire kure ntiyazohava nyica ntabwo umwe aratinya ariko nabonye ntabwo yiremesha aratinya ese nabyo tubona aratinya kubera iyo badatinya baba bamaze no kuvuga nk'umuzimu kandi ndamwegeye umutima utusimba ni wumva none kari ubwoba hano bakari ubwoba ubwoba bwitwa ubwoba namubwira ati gabanya agasabuni uri kwipinisha ariko kabika amabandanye yikinisha bidinja bizo mu gihe niyo batafasha ayo kubwira arankunda waraneye umutima niko ntabwo yawukoroye ni yacire tatukuja nayo ariko renda kubwira uzohahombera hajya nzohombera uzogwara umutima n'abana yose mbe inzozi njamuha uzogwara umutima uko nukiri imihembe njewe none wowe kuja mu bintu by'abanyanga wishinga ibintu by'ibitsina urangiye cyane uti rero kubera umwana nk'uri kubera umwana nk'uri atase jawuzi yahehe ntajaruzi yahehe guhanura jawuzi yahehe woga mu kinogo ukibona wabona akazi k'umwana numudidani wala agaka so kutera indunda kuyira ndijana sawa ugashobora gucamo amaboko cyane yagutura hamwe turi mu ijoro ikintu uza kurya ukagutambikira abana bose nta bagira kandi umuntu wa musore ariko wewe bakasubira gukuramo ndaha ari yataye ntabwo ari akunda amadari ndamuza gucibwa ntacu adona babiri wigari yave witi mwayibonye yo ariko yari yibwa hano je kwihofangira amakaroti matindi megana makaroti uje kwihofangira udahengeshanya mama yangu mwana nankunda mara manene kakwiremesha bashwana ivyo nukushobora kutunira umukebe waje utakari ubona yuko atayindi ihari none nk'ushasimpaye wanyindunde umuhungu imbaruko bajya bahungu mwabona umugira guheye azagera nabajya bahungu bankuru umugi ajya yirirwa aja kuruma yirirwa aja kuruma amaro ugaca umubona ngahaza yazuye amaso azayazuye amaso kubera cyane gakunda ndicyo ndabimenyereye kandi nsanzwe ndabimenyereye none nk'ujya mugera ngo bise none nkajya ajya makuvu w'ikiyango w'iki umukebe wawe we nigeze nagukora utazi kwemera nawe ukubise wewe basigaje guterura ibyuma bizoguhenda ujyane ku rusengero urateke petit kandi iyo ushaka bugwa nta nubwo maramara ahubwo nta nubwo maramara ntabwo ukoze ko nta nubwo maramara abane umutima na mama no kubunya uzona yambe ku busengeri batobako bazokugonga uruta ukijoro wishongora yo jamungu wa maturuda mujano ujya rindi ujya rindira bizomenyekane kuyiteri rindi aha nutugaruke kongere kuyimba wigera ani kwa mutama anirire nijye guhatwa nabone biza kunya nabone reka ko uranginisha no gutesha hasi yamuze ngo nawumva kugira yicisha inzara tumusigire nangezo utatu musigira acha ginda ngamaboka ala maboka wangero ngirakuiba acha zadyoye ndakuri na maboka kwanu ndakuye na karoti kwa tebede ule maboka ndakuye na karoti kwa manyana
yaramukomye Ariko ayiba mw'ijoro urabona ko nakwikinisha kwishi nani uzimara amahanga ababandi urabona umuntu genda genda nasimuka wamenyeye genda fuko n'ubusengeri urabona utagwa w'umugera uzogwara sida akagwara umusimpa bamwopere ubugera busongora didira uzohura n'akanda